Tahukah kamu, batuk itu bukan reaksi sepele. Saat kamu batuk, lebih dari 30 otot bekerja bersamaan. Dari perut, dada, sampai pita suara, seperti ledakan kecil di dalam tubuh. Tapi yang lebih mengejutkan, satu kali batuk bisa menyebarkan ribuan kuman ke udara dan meluncur dengan kecepatan 80 km per jam hingga sejauh 2 hingga 3 meter. Kalau tidak ditutup, batuk bisa menularkan penyakit seperti flu, batuk kerjan, tuberkulosis, pneumonia, COVID-19, dan infeksi tenggorokan dan paru-paru lainnya. Percikan air liur yang tak terlihat bisa menempel di meja, pindah ke tangan, lalu masuk ke tubuh orang lain tanpa disadari. Itulah kenapa menutup mulut saat batuk bukan sekedar sopan santun, tapi perlindungan hidup. Fakta uniknya, batuk sebenarnya adalah alarm tubuh untuk membersihkan paru-paru dari kuman dan debu. Jadi ingat, batuk bukan musuh, tapi bisa menjadi bencana jika kamu mengabaikannya. Fakta unik dan menarik apa lagi yang perlu kita bahas? Tulis di kolom komentar ya.